Hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie mahana ʻāpī tā te Atua e faʻafānaʻo faʻahou ia tātou. Māuruuru nō te mea tē faʻaroʻo mai ra tātou i teie haʻapurororaʻa parau, parau a te Atua, e faʻafānaʻoraʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Mai te peu tei roto ʻoutou i tō ʻoutou pereʻoʻo, e ʻaore rā te pae miti paha, ʻaore rā tei niʻa i tō ʻoutou mau roʻi maʻi, tō te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi i haʻamāuruuruhia te Atua nō te aho ora tāna i hōroʻa mai nā tātou. Tō te ara, tō te fātata mai, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana. E hinaʻaro atoʻa nei vau e haʻamāuruuru i te mau taʻata e haʻapaʻo ra i te reo o te tiʻaturiraʻa i ʻō nei, mau feiā haʻapaʻo ra i pitopito mai iā Māʻuna, tē vai ra ʻo Turuma, tē vai ra ʻo George, tē vai atoʻa ra Valencia, e tae noa atu i te mau taʻata i tei roaʻahia atu iāʻu i te parau. Hinaʻaro atoʻa e haʻamāuruuru atoʻa i te tino ʻorometua, i te mau vāhi tā ʻoutou e rave ra, e haʻa ra i te ʻohipa tā te Atua e faʻaue mai ia tātou e rave, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoutou, e tae noa atu i te mau ʻētāretia atoʻa tā ʻoutou e haʻapaʻo ra, e tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Teie mahana, e ʻāmui mai te ʻorometua Tāputu i rotopū ia tātou. E aha te huru, te ʻorometua Tāputu? ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi tuahine Clarita, ʻaita, maitaʻi roa e, nō reira māuruuru maitaʻi i te Atua, nō te aho ora tāna e hōroʻa noa mai nei ia nō tātou, e te faʻaʻiteraʻa mai i te tahi mahana ʻāpī, ʻoia hoʻi te tahi ïa fānaʻo nō tātou i ʻite rahi atu ai iāna, ʻia tāvini atu ai iāna, te fānaʻo nō te faʻahanahanaraʻa iāna. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te Atua i tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i tō tātou taeaʻe te ʻorometua Didier, mai te motu mai nō Tahaʻa, e te ʻorometua Hiro, mai ʻō nei atoʻa atu mai Moʻorea nei, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, haʻapaʻo pitopito, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu i terā vāhi, terā vāhi mai tā ʻoe hoʻi e faʻaʻite nei Pōrīnetia, e mā te faʻatae roto ʻo tātou i tō tātou mau taʻata tupu i rāpae ʻō aʻe Pōrīnetia, ʻo tē raʻehia atu e te reo o te tiʻaturiraʻa, māuruuru i te Atua, ʻia ʻoaʻoa, e ʻia fānaʻo tātou i teie Atua maitaʻi roa nō tātou, nā roto i tāna parau tā tātou e faʻaroʻo i teie mahana. Māuruuru, ʻia ora na, ʻia ora na te ʻorometua Didier, e aha te huru tō Tahaʻa? Mea maitaʻi roa tō Tahaʻa, tāpoʻipoʻi iho ai te raʻi, mea maitaʻi roa rā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru i te fārereiraʻa. ʻOrometua Hiro, ʻia ora na ʻoe, e aha te huru tō Moʻorea? E, maitaʻi roa, maitaʻi roa, ʻia ora na, maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻua riro ia i te mea ʻoaʻoa nō tātou, e ʻere ānei, nō te mea e paraparauhia tōna ra parau, e ʻia nehenehe te Fatu, te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi i teie nei taime tō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou nā mua roa, e tae noa atu i teie nei mau hoa tō tātou tē faʻaroʻo noa mai nei i teie nei mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, māuruuru maitaʻi i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ʻorometua mā, nō te mea, i teie mahana, e paraparau faʻahou tātou nō niʻa i te parau a te Atua. Hou tātou e haere atu i tā tātou, ʻiriti atu i tā tātou paraparauraʻa, e pure mai tātou, e pure vau nō tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova, ʻia raʻa mai atoʻa iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, Atua mana, Atua aroha, Atua tē ʻite mai ia mātou te taʻata hara nei. E hōroʻa mai i te fānaʻo nō mātou i te mau mahana atoʻa i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau, ʻia ʻite mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, ʻia haʻapaʻo mātou tā ʻoe e tītau mai ra ia mātou ʻia rave. Haʻamaitaʻi i tō mau tāvini, haʻamaitaʻi i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra te vāhi i te reira rātou, ʻia nehenehe e ʻiriti te ʻūputa o tō rātou mau ʻāʻau, e ʻo mātou atoʻa iho ʻia māramarama mātou i te Fatu, i niʻa i tā ʻoe ra parau mau. Haʻapeʻe mai ʻoe ia mātou i tā mātou paraparauraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa i tō mātou mau ʻutuāfare tā mātou e vaiiho atu i te Fatu. E ani mātou i teie pure, i te iʻoa moʻa o Ietu ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Alors, e aha te huru e ʻorometua mā? E nehenehe ānei ʻoe te ʻorometua Tāputu, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i tā tātou paraparauraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra? Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita nō teie aniraʻa, ʻia faʻahaʻamanaʻohia atu tā tātou tuatāpaparaʻa i roaʻa mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻo te haʻapiʻiraʻa nūmera 5 ia tā tātou i haʻapaʻo mai, te upoʻo parau, tē nā ʻō ra, te mau ʻōtoheraʻa nō te ʻape i te tonoraʻa, ʻaore rā te mau ʻōtoheraʻa tā te taʻata e hōroʻa nei nō te ʻoreraʻa e rave i te ʻohipa mitionare, ʻia ʻite tā te Atua e faʻaue mai nei ia tātou ʻia rave, ʻia ʻite pāpaʻiraʻa i roto i te Mataio, pene 28, ʻīrava 18, e tae roa mai i te ʻīrava 20. E te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, terā ia ʻīrava i roto i te Itaia, pene 6, ʻīrava 8 e te 9, ʻo tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te reo o Iehova, i te nā ʻōraʻa ē, ʻo vai tāʻu e tono, ʻo vai te haere nō tātou, ʻua parau atu ra vau, inaha, teie au, ʻo vau tā ʻoe e tono. Te ʻīrava, e faʻaitoitoraʻa ia, ʻia haere, ʻeiaha e ʻōtohe. Teie nei tā tātou ra tumu parau, mau terā, e aha te mau ʻōtoheraʻa tā te taʻata e rave nei nō te faʻatiʻaraʻa iāna i tano ai ʻōna paʻi i roto i tāna ʻōtoheraʻa e ʻore e haere. Nō te reira, ʻua rave mai ia tātou i te ʻāʻamu, ʻaore te hiʻoraʻa nō te perofeta Iona. Perofeta Iona, tā tātou i tuatāpapa mai, taiʻo maitaʻi, e maha, e maha paʻi ia pene i roto i te puta taʻatoʻa, e tē ʻite ra tātou ē, ʻo Iona, tā te Atua ia i piʻi, e tā te Atua i tono, ʻia haere atu i Nineve, nō te faʻaʻite atu ia Nineve i te rahi o tā rātou ʻino, ʻo tei tae roa i mua i te Atua. I roto rā i te reira, i roto i te reira faʻaueraʻa a te Atua, ʻaita ia ʻo Iona i haere i roto i te reira rēni e tāpae atu ai, haere atu ʻōna i roto i terā rēni, haere roa i te toʻoʻa o te rā. Teie nei, tuatāpapa mai nei, e aha te mau tumu, te mau tumu i hōroʻahia mai i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, terā ia, nō tōna ia mataʻu i te mau taʻata nō Nineve, nō te mea, ʻua ʻitehia tō rātou parau, e feiā taparahi taʻata, e feiā ʻohipa riʻariʻa tā rātou, e te aroha ʻore i roto ia rātou, te tumu ia, nō tōna ia mataʻu i te mau taʻata, ʻo tāna i ʻō ra, mau taʻata ʻino, ʻo te pohe ʻōna, i haere noa atu ʻōna i reira, i roto pū ia rātou, faʻaʻite atu ai rātou i terā parau e ʻere i te parau maitaʻi, i faʻaroʻo mai rātou, e ʻua tae roa tō rātou ʻino i mua i te Atua, te auraʻa ra ʻia tāmau noa rātou, e pohe ia te raʻi e mai ra ia rātou. ʻUa mataʻu ia ʻōna, ʻo te pohe ʻōna, ʻo te hāmani ʻinohia mai. Teie nei, teie taʻata, tē faʻaʻitehia ra e perofeta ʻōna i ʻĪteraʻera, i roto i terā ʻōna ʻōpū 10, Tamaria te ʻoire pū, e perofeta ʻōna i roto i te reira tuhaʻa o ʻĪteraʻera, te auraʻa ra, ʻua here ʻōna i tōna pupu taʻata, ʻaita rā ʻōna i here i tōna, i teie mau taʻata i rāpae au ia ʻĪteraʻera. Terā ia ʻo Iona, ʻāpiti te tahi manaʻo i hōroʻahia mai, terā ia, māramarama ʻore ʻo Iona, ʻo vai teie Atua e tono nei iāna. E tā te Pīpīria i haʻapāpū mai tātou ē teie Atua, e Atua mana hope, nā roto i te temeio tāna i rave, e Atua mana hope, e Atua hinaʻaro i te ora, te auraʻa ra, te mea e tūraʻi nei iāna e faʻaue ia Iona, ʻaita ʻōna hinaʻaro ra i te pohe nō terā mau taʻata e pārahi ra i Nineve, ʻia ʻite i te huru oraraʻa tā rātou e ora ra, tē hinaʻaro ra te Atua ia rātou ʻia ora. E te auraʻa ra, ʻaita ia ʻo Iona e māramarama maitaʻi ra i te parau nō teie Atua. Nō reira, ʻia tae tātou i te pae hopeʻaraʻa, mea e aroha aʻe ʻo Iona i terā titiuna, terā paʻi rāʻau iti ʻere nāna i faʻatupu, hōʻē mahana e pohe atu ra, ʻaita ʻōna e aroha ra i teie mau taʻata 120 tauatini o rātou i Nineve, tā te Atua e parau ra, mea aroha aʻe nā ʻoe teie rāʻau iti i terā rahiraʻa taʻata. Nā te reira e haʻapāpū mai tātou. Terā ia te tumu, te tumu pāpū maitaʻi i raro roa, ʻaita ia ʻo Iona i ʻite maitaʻi i terā parau, i te parau ē, ʻo vai teie Atua i tono. E te reira te faʻaitoitoraʻa tā tātou i tāpeʻa mai, e tano ai teie parau, mai tā Itaia e parau atu ē, teie vau, ʻo vau tā ʻoe e tono, terā ia taʻata, ʻo tei tuʻu hope roa iāna i roto i te Atua, ʻo tei māramarama maitaʻi ʻo vai te Atua, e te here, e teie Atua, e Atua here i te mau taʻata atoʻa, i te feiā e ʻino, e te feiā maitaʻi, tē faʻahiti mai nei i te mahana, i niʻa i te feiā ʻino, e te feiā maitaʻi, e te faʻaitoitoraʻa, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai taua Atua ra, i reira ia e tupu ai terā parau nō ʻoutou i te nā ʻō ra atu ē, teie au, ʻo vau tā ʻoe e tono. Māuruuru nō te mau manaʻo arataʻiraʻa i tā tātou paraparauraʻa. E te poʻipoʻi teie ʻoutou i ʻō nei nō te arataʻiraʻa i te parau a te Atua, e faʻaroʻo mai tō te ao nei. Māuruuru. Tē nā ʻō ra tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, mau ʻōpuaraʻa e vai ra i roto ia tātou i te hinaʻaroraʻa i te faʻaineine ra tātou nō teie tuhaʻa ʻohipa tā te Atua e vaiiho mai nā tātou. E tā tātou ʻīrava ʻiritiraʻa, ʻua pāpaʻihia i te ʻEvaneria a Ruta, pene 24, ʻīrava 44, tē nā ʻō ra, ʻe ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou, ʻoia, teie tāʻu i parau atu ia ʻoutou, ʻa pārahi atoʻa ai tātou ra, e ʻia hope te mau parau atoʻa nōʻu i pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte, e te mau perofeta, e te mau taramo i te faʻatupuhia e tiʻa ai. ʻUa tuatāpapa mai na tātou, ʻua rave te mau pātereareha, te mau perofeta, i tā rātou tuhaʻa, te faʻaʻiteraʻa i te haereraʻa mai o tō tātou Faʻaora. ʻUa haere mai Ietu, ʻua rave i tāna tuhaʻa, e muri iho ʻua vaiiho mai ʻōna te ʻohipa e au i te mau pipi ʻia rave, e teie mahana, ʻo tātou i teie mahana. E aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua Didier? E, māuruuru maitaʻi ia. Māuruuru maitaʻi terā uiraʻa, nō ʻō nei tōʻu manaʻo i teie ʻīrava tā tātou, te haʻapāpū ra ʻōna te parau nō te mau pāpaʻi pāpaʻihia. E aha atoʻa ia tōna auraʻa? E taiʻo atu vau teie ʻīrava nei ia, tei roto i te Petero 1, pene 1, mai te ʻīrava 10 tae te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra: ʻO te ora ia tā te mau perofeta i uiui e ʻua ʻimi pāpū maite, ʻo tei tohu i te maitaʻi e riro mai ia ʻoutou na. Pāpaʻi noa i te mau perofeta i tō rātou tau, tē ʻitehia ra tō rātou tiʻaturi rahi i te Atua. Tē ʻitehia ra i roto, ʻia hoʻi nō te parau ē ʻua rave rātou i te faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue e pāpaʻi. Tē vai ra ia terā faʻaroʻo tō rātou teie nei rā. ʻIa au teie ʻīrava pāpaʻihia ra, teie mau perofeta, ʻua pāpaʻi rātou hōʻē parau, ʻaita tō rātou e māramarama roa ra e aha teie parau tā rātou pāpaʻi nei. Nō te hōʻē tau ātea terā parau tā rātou e pāpaʻi ra. ʻĪrava 11, i te māʻimi maitaʻi ra e tei hea tau, e tei hea huru tau, tā te Vārua o te Metia i roto ia rātou ra i parau mai, ʻa faʻaʻite ātea mai ai ʻoia i te mau pohe o te Metia ra, e te maitaʻi i tupu e a muri iho. E rātou mau mea ra, ʻua pāpaʻi rātou te parau nō te poheraʻa o Ietu Metia, te hōhonuraʻa mau rā o te reira, ʻaita tō rātou e māramarama ra nō te aha rā. ʻAore rā, ʻaore rā, e aha mau na teie e faʻatupuhia ra, e aha teie tā rātou e pāpaʻi nei. ʻĪrava 12 i tōna vai noa i reira, hano, ʻia haere piti i tātou te haere atu o te hopeʻa ra o teie ʻīrava 12. Mai te raʻi mai ra, ʻo te mau mea ia tā te mau merahi e faʻaō mai e hiʻo. Tā te mau merahi e faʻaō mai e hiʻo. Te auraʻa ra te mau merahi atoʻa i niʻa iho te raʻi, ʻaita tō rātou e ʻite mau na e aha teie ʻohipa e tupu nei. I roto i te hōʻē tātararaʻa tāʻu hiʻo mai i niʻa iho teie parau, te parau ra paʻi e, te faito paʻi aroha o te Atua. Te Metua tāʻu parau ra nō teie taime. ʻUa ʻite tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, mai te ʻīrava 7 e 13, terā ia tamaʻi rahi tō niʻa i te raʻi. E ʻua ʻite tātou pāʻatoʻa hōʻē niʻa iho i te toru te mau merahi ʻo tei ʻāpeʻe ia Tātani i roto i tāna mau faʻanahoraʻa. I roto rā i teie taiʻoraʻa te mau merahi atoʻa, ʻua hinaʻaro rātou e faʻaʻao, e aha paʻi teie parau e parauhia ra. I roto terā tātararaʻa tāʻu i hiʻo mai, i te mea rā ē, te piti o te toeʻa, te piti o te toru, o terā rahiraʻa merahi i toe atu i pīhaʻi iho i te Atua, ʻo rātou atoʻa, ʻua haʻuti atoʻa i roto i tō rātou feruriraʻa. Tei niʻa iho te parau ē, nō te aha faʻaoti hōʻē faʻaotiraʻa mea Tātani ra te huru. Nō Tātani, nō te aha faʻaoti faʻaotiraʻa. Pauroa terā mea, tē ʻite ra ʻua, e aha parau nei, ʻua peʻe terā tirotiro i roto i te mau merahi atoʻa. E aha te taime rātou i māramarama ai? Te taime i pohe roa Ietu. I pāpū ai rātou ē, e aha teie ʻōpuaraʻa i ʻōpua mai te tau mai o te mau perofeta. I pāpū ai rātou. Tāʻu manaʻonaʻoraʻa i roto i teie ʻohipa. Terā Atua Metua. ʻŌna paʻi roa rā, tā tātou i ʻite e hia tenetere teie ʻohipa te amo noa ra nō roto i te feruriraʻa ia. Tupuraʻa ra, tae ra i te taime i faʻatātauro ai ʻōna i tāna iho. I māramarama ai tō te ao, tā tātou ia parau nō te poʻipoʻi atoʻa, te mau perofeta i pāpaʻi mai. ʻAita tō rātou e pāpū mai te hinaʻaro rātou fāfā i terā tau atoʻa, hinaʻaro tō rātou ʻite e aha teie. ʻUa fānaʻo rā mai te taime i pāpaʻihia ai teie ʻīrava, te taime i pohe ai Ietu. E moʻe tā tātou pene 24 Ruta i teie poʻipoʻi nei, te parau terā nō tōna tiʻafaʻahouraʻa. Te mea terā ʻo Tāvera mā, i hinaʻaro na, i hiʻo na mai te tau mai ia, e tae mai i taua taime. Māuruuru, nō te pāhonoraʻa mātāmua. Māuruuru e te ʻorometua Didier nō te pāhonoraʻa tā ʻoe. I roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, hōʻē noa ʻōpuaraʻa, hōʻē fā. Mai te mau perofeta mai ā, pātereareha, mau pipi e tae roa mai ia tātou, hōʻē noa fā, te faʻaoraraʻa i te taʻata. E ʻua tohu mai mai te faufaʻa tahito e tae roa mai i teie mahana, te parau noa ra ïa, te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. E aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua Hiro, i teie mau manaʻo i faʻaʻitehia mai nei? ʻAita, māuruuru maitaʻi i roto i teie tuhaʻa nō teie haʻapiʻiraʻa, nō teie tuatāpapa atoʻa, tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻohipa. E aha teie ʻohipa, ʻoia hoʻi, te faʻaʻiteraʻa i tō teie ao, ʻo vai mau ā ʻo Ietu, e aha te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua nō te taʻata, ʻoia hoʻi, te faʻaoraraʻa hoʻi ʻo tei hinaʻaro ʻia faʻaorahia mai. Teie nei, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma i maʻiri nei, tē faʻahitihia nei teie ʻohipa ʻo tei hōroʻahia i roto i te tāvini ra ia Iona. E ʻere te mea ʻōhie, nō te mea ʻua ʻimi ʻōna i te tahi mau ʻōtoheraʻa, nō te mea ʻia māramarama maitaʻi tātou teie ʻohipa, te fatu o teie ʻohipa, ʻo te Atua iho teie ʻohipa. I roto i teie vāhi, ʻoia hoʻi, e au ʻia ravehia teie ʻohipa, teie paraneta tō tātou. ʻEiaha rā e haʻamoʻehia tātou, i niʻa i teie paraneta, tē vai nei tātou, tē vai nei te Atua, tē vai nei te Vārua Maitaʻi, tē vai atoʻa ra teie ʻenemi. E aha te ʻohipa tā te ʻenemi e rave nei, ʻoia hoʻi te faʻaparuparuraʻa ia tō tātou nei mau manaʻo, e ʻeiaha tātou e haere, e haere aha, e haere faʻaara i te mau taʻata te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nei nō te taʻata. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi ia te mau manaʻo, te mau tumu nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa te mau taʻata nō te ʻāfaʻiraʻa i teie ʻevaneria, nō te faʻaararaʻa, nō te pororaʻa i teie ʻevaneria. Nō te aha e ʻere te mea ʻōhie? ʻUa ʻite mai tātou i teie hepetoma nei, nā niʻa i te ʻāʻamu nō Iona. Mea fifi mau ā nō te mea, e ʻoire ʻino te mea rahi mau taparahiraʻa taʻata i vai nei, e tē faʻaue mai ra te Atua, haere ʻoe i Nineva, haere ʻoe faʻaara, faʻaʻite atu ia rātou. Teie mahana, ʻaita paha tātou e faʻauehia e te Atua, haere i Nineva, ʻaore haere roto i tō ʻoe faʻanahoraʻa. Tē vai ra rā te tahi ʻohipa e au tātou ʻia rave. E ʻia hiʻo maitaʻi tātou roto i te ʻohipa tā te Atua e faʻaue nei ia tātou i te rave. Parau mau, nā te Atua te ʻohipa, terā tōna auraʻa, e faʻaineine hoʻi te Atua ia tātou, nō te raveraʻa, nō te pāhonoraʻa, nō te rave maitaʻiraʻa i teie tuhaʻa ʻohipa. Te mea rā e au tātou ʻia uiui i teie poʻipoʻi, tē vai noa ra ānei terā ʻanaʻanataeraʻa nō tātou, i te pāhonoraʻa, i te piʻiraʻa tā te Atua, nō te raveraʻa i tāna ʻohipa. Nō te mea ʻeiaha e haʻamoʻehia, tei ʻō nei te ʻenemi, tei rotopū te ʻenemi ia tātou, nō te hōroʻaraʻa mai i te mau manaʻo, nō te haʻaparuparu ia tātou. Roto i terā parau e mau manaʻo ʻanaʻanatae. E aha te huru, e aha te mea e tūraʻi ra ia tātou, i te rave i te ʻohipa ʻo tātou e rave nei, ʻo tātou e manaʻo nei, e ʻohipa te reira, ʻo tā tātou e rave nei, nō te pāhonoraʻa ia terā piʻiraʻa tā te Atua e piʻi mai ra ia tātou. Mea ʻōhie ānei, e ʻere ānei mea ʻōhie, e parau tātou i te parau ʻāfaro, e ʻere mea ʻōhie nō te mea, e tuʻu mai ʻo Tātani i te tahi mau faʻanahoraʻa, mā te parau ē, e ʻere nā ʻoutou te reira ʻohipa, vaiiho nō te Atua, nā te Atua te reira ʻohipa, ʻaita, te reira ʻohipa parau mau, te Atua te fatu o te reira ʻohipa, terā rā, tē ani atu mai ra te Atua ia tātou, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia tūruʻi atu iāna, ʻia tauturu atu iāna roto i teie faʻanahoraʻa, nō te mea teie faʻanahoraʻa, e faʻaʻoaʻoa ia tātou, ʻia pāhono tātou i te piʻiraʻa tā te Atua, e mea ʻoaʻoa nā mua roa nō tātou, nō te mea, tē hōʻē ra ia tātou i tō tātou pūai, tō tātou manaʻo, tō tātou ʻanaʻanatae, i tō te Atua, nō te raveraʻa i teie ʻohipa tāna e faʻaue mai ra ia tātou. E aha te ʻohipa tā te Atua e faʻaue mai ra ia tātou, e rave rau mau ʻohipa e ravehia nei e tātou. E uiraʻa rā tātou, e au ʻia ui i teie nei, tē vai noa ra ānei te ʻanaʻanataeraʻa i ō tātou. E ui tātou, nō te aha tē vai noa ra, nō te aha ʻaita faʻahou ā e ʻanaʻanatae e vai nei. E aha te mau faʻanahoraʻa e nehenehe ia tātou ʻia ʻanaʻanatae faʻahou i te parau nō te raveraʻa i teie ʻohipa tā te Atua. Terā paʻi te mau uiraʻa, nā tātou pāʻatoʻa paʻi i teie nei poʻipoʻi e tāmata i te hōroʻa i te mau manaʻo, ʻia nehenehe tātou māramarama nā mua roa e tae noa atu i teie nei mau hoa tō tātou tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou. Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō te reira uiraʻa, nō te mea, ʻia taiʻo mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, tē nā ʻō ra ʻua i muri aʻe tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro, ʻua tuʻuhia i te menema, e aha paʻi terā manaʻo faʻaʻanaʻanatae ra i te mau vahine, i te haere atu i te menema, nō te hōpoi atu i te mau rāʻau noʻanoʻa, e te reira manaʻo tā rātou e faʻaʻanaʻanatae rātou e haere e hiʻo i te menema, ʻaita te mau ʻōpetero mā, te mau pipi, i fāriʻi ʻōhie noa i te reira manaʻo. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Tāpatu? ʻOia, te auraʻa ra, te uiraʻa ra, ʻia taʻa maitaʻi, ʻia māramarama maitaʻi, e aha te mea tei tūraʻi i teie mau vahine, teie mau tuahine, teie mau māmā, ʻia haere atu rātou i te menema, i roto i terā ʻiteraʻa, i roto i te menema, te tino ia o Ietu, e aha paʻi te mea tei tūraʻi ia rātou, nō te haere atu i te menema, ʻa te parau ra, i tō rātou haereraʻa i te menema, ʻua ʻāvaʻe rātou i te rāʻau noʻanoʻa, nō te miri ia faʻahope roa, te auraʻa ra, ʻaita paʻi ia i hope roa tā rātou miriraʻa i te tino o Ietu, nō te mea, i i roto i te taiʻoraʻa, i roto paʻi ia i te pene, terā pene nā mua noa aʻe, te 23, i taiʻo tātou mai te ʻīrava 54, nō te aha ʻua potohia tō rātou taime, nō te mea, ʻua ō rātou i roto i te tāpati, terā ia tā rātou i vaiiho, nō te faʻaoti roa ra, tē manaʻo ra rātou ʻia tae anaʻe, i muri mai i te tāpati, ʻoia hoʻi te mahana mātāmua, rātou e haere ai, e faʻahope roa i tā rātou ʻohipa, miriraʻa i te tino o Ietu, nā roto i te raveraʻa mai i te tahi mau rāʻau noʻanoʻa. Tā tātou rā e uiraʻa taʻa maitaʻi, e aha te tumu rātou i haere ai i taua poʻipoʻi ra, e aha te tumu mātāmua roa, i raro roa, ʻite noa ai tātou ē, tei roto rātou i te peʻapeʻa, tei roto rātou i te ʻoto nō te mea, ʻua faʻaruʻe mai tō rātou Fatu ʻo Ietu tā rātou i here. Nō te aha rātou i haere ai, te tumu mātāmua roa, maoti rā, mea taʻa maitaʻi ia, ʻo te aha, ʻo te here ia, ʻo tō rātou i here, e tō rātou aroha i te Fatu, e tō rātou tei pohe. Te auraʻa ra, tē haʻapāpū ra ia tō rātou here i te Fatu ē, nā roto i te ʻohipa tā rātou e rave ra, te auraʻa ra e Fatu maitaʻi roa ia te Fatu ʻo Ietu, te tumu ia rātou i haere ai i taua poʻipoʻi ra, peʻapeʻa noa ai rātou ē, te auraʻa ra, noa atu terā peʻapeʻa, ʻaita atoʻa e roaʻa ra i terā peʻapeʻa, ʻia rave rātou i te tahi ʻohipa maitaʻi nō Ietu. Te manaʻo rahi roa i roto ra, maoti rā, te here tō rātou ʻia here. ʻIa parau anaʻe rā tātou ē, i here ai rātou, te auraʻa ra, nō te mea i raro roa atu, teie Fatu, e Fatu maitaʻi roa ia, ʻo tē haere mai i roto i te ao, ʻaore i tuatāpapa anaʻe hoʻi tātou ē, ʻo te reira hoʻi, nō te mea, tōna haereraʻa mai, mea nā roto i te aha, te Ioane pene 3 ʻīrava 16, mea nā roto i te aroha, e terā aroha, ʻaita e nehenehe ʻia tātara, e tae roa iāna i te fāriʻiraʻa, hinaʻaro, te auraʻa ra, mea here ʻōna i tōna metua, mea here ʻōna i tōna pāpā, i te parauraʻa mea haere ʻoe, ʻaita ʻōna i nounou faʻahou i tōna tiʻaraʻa ariʻi, i tōna tiʻaraʻa hanahana i niʻa i te raʻi, nō te faʻatiʻa i te hinaʻaro o tōna pāpā, te auraʻa ra, hinaʻaro ʻōna e haere mai i roto i te ao, e ʻitehia nā roto i te ʻohipa tāna e rave ra nō tātou te taʻata nei, i te iʻoa o te Atua, ʻo vai mau rā te Atua. Tāpeʻa noa ra tātou i te mea, terā manaʻo, terā ia aroha, tā rātou i māramarama maitaʻi i roto i te Fatu, terā aroha, te niu roa, maoti rā ia, terā ia metua, terā Atua maitaʻi roa. Alors, mea taʻa maitaʻi hoʻi e tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō maitaʻi ra, te itoitoraʻa e te faʻaineineraʻa nō te ʻohipa mitionare. Te tāpura ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tō tātou rima, maoti rā, te parau ia nō te ʻohipa mitionare, te haereraʻa e faʻariro i te taʻata ʻēpipi, ʻia riro mai rātou e mau taʻata nō te pātireia o te Atua. Teie nei rā, e aha te mea e tūraʻi iā ʻoe ʻia rave i terā? E aha paʻi te tumu pāpū roa e tūraʻi iā ʻoe ʻia rave i terā ʻohipa, e ʻia faʻaineine, ʻaore, ʻia rave roa paʻi te hōʻē faʻanahoraʻa, nā roto paʻi i terā parau e faʻaineineraʻa. E aha te tumu e hinaʻaro ai ʻoe e haere, e ʻia rave ai ʻoe i terā faʻaineineraʻa, nō te poro paʻi i te ʻevanelia? Te auraʻa ra, terā ia, maoti rā, ʻo te aroha ia te Atua. Alors, tē taʻa roa ia tātou, i roto i te Tenete pene 1, ʻīrava 26, tē nā ʻō ra te Atua, e hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru, mā tō tātou huru ʻia au i tō tātou hōhoʻa, i riro ʻōna ei tāvana e faʻatere i niʻa i te mau mea atoʻa. Mea taʻa maitaʻi i ʻō nei ē, teie Atua e parau nei, terā ia Atua upoʻotiʻa noa, terā Atua paʻari, terā Atua mana hope, terā Atua ʻite hope, te auraʻa ra, hāmani mai ʻōna ia tātou, mai te peu e Atua mana hope, hāmani mai ʻōna ia tātou ʻia au i tōna huru, te auraʻa ra, e hōroʻa mai ʻōna i terā mau mea atoʻa, e manuia ai tātou, e upoʻotiʻa ai tātou, mai iāna i upoʻotiʻa, i roto i niʻa i te ao ʻore, i niʻa i te ʻaita, ʻaita hōʻē aʻe mea e vai ra, e i muri iho, e aha te mea i ʻitehia, te mau mea atoʻa, tei poietehia e te Atua, tāpaʻo faʻaʻite, mea maitaʻi roa. Te tahi paʻi manaʻo tā tātou e tāpeʻa noa, mai te peu hāmani mai ʻōna ia tātou mai te reira, e tiʻa atoʻahia ia tātou, te auraʻa ra, te mea tā tātou e tāpeʻa noa ra, e tiʻa ʻia au i tō te Atua ʻōpuaraʻa, maoti rā, ʻia auraro atu iāna, tei iāna te upoʻotiʻa, tātou ʻaita hōʻē aʻe, tā te Pīpīria noa e haʻamanaʻo, ʻia tae paʻi te taʻata i niʻa i te reira faʻaheaʻaraʻa i te ʻiteraʻa, ʻaita tōʻu, ʻaita vau, te Atua rā, tōna te taiʻo, e taiʻohia e vau, ʻia auraro atu, ʻia ʻāpiti atu iāna, tei roto ïa i te parau mau, e nā ʻō mai te Atua, e haʻaparautiʻahia paʻi ia tātou, mai te Atua i haʻaparautiʻa ia Atamu, ia Aperahama, nō te mea ʻua tiʻaturi Aperahama i roto i te Atua, ʻoia hoʻi, ʻua hōroʻa paʻi Aperahama i terā manaʻo ē, tō te Atua te taiʻo, e taiʻohia aʻe, e Atua mana hope, e Atua aroha ʻore, e Atua aroha hope ʻore, e tātou, ʻaita tō tātou, E tātou rā e taiʻohia, ʻa tuʻu noa atu ia tātou i raro aʻe, nā roto i te ʻāʻau haʻehaʻa, e te haʻapaʻoraʻa i tōna hinaʻaro. Te tumu rātou i haere ai taua poʻipoʻi ra, nō tō rātou ia here i te Atua, nō te here ia o te Atua i roto ia rātou. Māuruuru nō te mau haʻamāramarama ia tātou, te oraraʻa o Ietu i pīhaʻi iho i tāna mau pipi e te mau vahine, ʻua ʻāpeʻe rātou i te oraraʻa o Ietu i te mau mahana atoʻa, e ʻua faʻaroʻo rātou ia Ietu i te parauraʻa ē, e tuʻuhia ʻōna i niʻa i te tātauro, e pohe ʻōna, ʻia tae i te toru o te mahana, e tiʻa faʻahou mai ʻōna. I roto i tō rātou ʻoaʻoaraʻa i te ʻiteraʻa i te menema, ʻaore taʻata i roto, ʻua ʻī rātou i te ʻoaʻoa. Terā ʻoaʻoa tō rātou, i pīhaʻi iho i te manaʻo tāpetepete o te mau pipi, e aha te fifi e vai ra. ʻOrometua Didier, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? ʻAita i pāpaʻihia ʻua ʻoaʻoa rātou. Te vāhi rā, teie mau parau māmā te haereraʻa atu, ʻaita tō rātou e tāʻanahia ra i feruri. Nō te mea te haereraʻa mau nō rātou hōʻē taʻata ʻua pohe anaʻe, e vai noa ʻōna i te vāhi i reira i te vāhi oraraʻahia. E te haereraʻa mai ra, ʻaita paʻi, te mea terā i vai i roto ia rātou, e aha ra. Tē vai ra terā manaʻo haʻapeʻapeʻa i roto ia rātou, nā hea parau nā. Tē vai ra terā ʻoto rahi i roto ia rātou, mai te mea ra ʻua mau te ao. E tōna haereraʻa mau, te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu, i ʻō te ao te maitaʻiraʻa mai, ʻōmuaraʻa mai. ʻIa tātou taiʻo i terā parau ē, nō te mau pipi ia, Ruta, tīnā i tō tātou ia Ruta te pene 24, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra. ʻAita rā rātou i faʻaroʻo, mai te parau vāvī noa ra ia te parau ia rātou. I te mea ra ē te parau tā te mau māmā e parau nei i te mau pipi. ʻAita paʻi hōʻē niuraʻa. Haere parau mai ē, ʻua tiʻa faʻahou. ʻA tahi roa, ʻua moʻehia ia rātou te parau fafau a Ietu e parau ia rātou, e tiʻa mai ia. I te mea atoʻa ra, nōʻu nei rā, ʻua māere vau teie parau i te mea ra ē, ʻaita e niuraʻa teie parau a te parau māmā i ʻāfaʻi mai nei, nō te aha vau parau ai terā parau. I te mea i te hiʻo-anaʻe-hia e te huru ra, ʻoia atoʻa ʻo te mau māmā, mai te mea ra te pohe, i ʻō tāʻōtiʻahia i te mau ʻohipa atoʻa. Te mea e tae māramarama ra. I te mea ra e tae māere, e taiʻo atu vau. Hōʻē parau ē terā taime o Ietu taʻahiraʻa niʻa iho te mea, niʻa iho te miti, tē nā ʻō ra, taiʻo atu vau te ʻīrava. Mataio pene 14 ʻīrava 26. E ʻite aʻera te mau pipi iāna i te haereraʻa atu nā niʻa i te ʻare, huehue atu ra rātou nā ʻō aʻera, e tūpāpaʻu. E ʻua auē ihora i te mataʻu. E tūpāpaʻu, roto i te reo farāni, pāpaʻi, c'est un esprit. E aha mau na teie parau? I ʻō i taʻa ʻē ai, i ʻō taʻa ʻē ai te feruriraʻa o te haʻapiʻiraʻa. Nō te aha, te pāpaʻi i ʻō, te pāpaʻi Hereniraʻahia i ʻō, tē nā ʻō ra te pāpaʻi, oti phantasma esti. Phantasma, ʻua ʻohipa tā rātou i manaʻo e ʻua tupu mai. Te mea e rātou parau ē, e tūpāpaʻu. Teie nei, i roto terā e piti tiʻaturiraʻa rahi mūtaʻa iho ra te Tatutea e te Pharisea. Te Tatutea mea ʻōhie roa, ʻaita rātou tiʻaturi tiʻa faʻahouraʻa. Te Pharisea rā e tiʻaturi rātou. E ʻitehia ra i ʻō nei te mau pipi, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, ʻua oro roto ia rātou terā tiʻaturiraʻa, a te haʻapiʻiraʻa a te Pharisea. I parau ē, oti phantasma esti, e tūpāpaʻu, ʻua tiʻaturi rātou, ʻua tupu. E te vāhi e taʻu māere ra i ʻō nei, tae ra te mahana te tiʻa faʻahouraʻa, ʻaita terā tiʻaturiraʻa i niu noa aʻehia. Māere, te vāhi mau e roaʻa ai te ora, te mea ia i haʻapiʻi-noa-hia mai rātou, e ʻere rātou tā Ietu noa i haʻapiʻi, tā tātou ʻīrava mai te tau mai ia o te mau perofeta. I haʻapiʻi noa na ē, i tae roa mai nei i tō rātou taime, ʻaita hoʻi terā parau i niu noa aʻehia e rātou. ʻAita paha. Te manaʻo ia tā hinaʻaro e parau roto ia tātou. Te tiʻaturiraʻa i teie mahana te parau ia nō Ietu, te tiʻa faʻahouraʻa. Te ʻōpuaraʻa ia e au ia ravehia, mau faʻanahoraʻa atoʻa e au ia faʻanahohia. Ia niuhia i niʻa i te poheraʻa o Ietu e tōna tiʻa faʻahouraʻa. Māuruuru. Māuruuru nō te mau manaʻo, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i vaiiho mai i te mau pipi, mea ʻē tei ʻapohia mai e te mau vahine, i ʻoiʻoi ai rātou i te haere i te menema i terā poʻipoʻi, e mea ʻē tei ʻapohia mai te mau pipi, ʻaita rātou i haere e hiʻo i muri aʻe te mau vahine i te parauraʻa ē, ʻaita e taʻata faʻahou i roto i te menema, e reira te mau pipi te haereraʻa e hiʻo. E aha, tē vai ra ānei hōʻē manaʻo e faʻafeaʻa ra i te mau pipi? E te ʻorometua Hiro, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻIa mau, māuruuru maitaʻi, i roto i te faʻanahoraʻa a te mau ʻĀti Iuta, ʻia paraparau te hōʻē vahine ānei, eʻita tāna parau e ʻore faʻafaufaʻahia. Nō te mea roto i te faʻanahoraʻa a te mau ʻĀti Iuta, te tāne hoʻi te upoʻo, te vahine, eʻita paʻi ia tātou e tiʻaturi i tā te vahine. E hau atu ra, te mea ʻo tā rātou e parau mai, tē nā ʻō mai ra, ʻaita faʻahou ā Ietu i roto i terā menema tōna, mea ʻino roa atu ia. Nō te mea hōʻē ʻohipa te, ʻaita ā te reira ʻohipa i tiʻa aʻe nei. Mai te vāhi maitaʻi ra, te vāhi ʻoaʻoa ra nō teie nei parau. Mai tā te parau nā te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, hou ʻo Ietu i pohe ai, ʻua vai terā haʻapiʻiraʻa i roto i tō rātou feruriraʻa ē, ʻia huna-anaʻe-hia e toru mahana i muri mai, e te faʻatiʻa faʻahou ia mai Ietu. E aha te huru o te parau nō te tiʻaturi pāpūraʻa, ʻua hānere ānei, iho te hānere i te pāpūraʻa rātou. Tē tiʻaturi nei rā vau ē, te haere rātou hiʻo i terā poʻipoʻi, te tumu ia rātou, te mea e tūraʻi ia rātou e haere e fāfā, haere hiʻo. Nō te haʻapāpū roa ra ē, te parau paʻi te parauhia nō Ietu. ʻUa tupu iho ā, e tō rātou ʻiteraʻa teie nei menema, ʻaita faʻahou ā e taʻata i roto, ʻua nā ʻō rātou ʻua oti, ʻua tupu teie ʻohipa, e nō reira te ʻoaʻoa i ō mai ra i roto i tō rātou feruriraʻa, nō te mea teie nei parau ʻāpī faʻahiahia, ʻo tei haʻapiʻihia e Ietu e fea roaraʻa taime, tē ʻite ra rātou, e ʻua tupu mau ā, teie nei, nō tō rātou ʻoaʻoa, tē ʻite ra rātou te ʻohipa ʻo tā te Fatu i parau, e ʻua tupu mau ā, e haere rātou e faʻaʻite. E te faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Pauro i tō Firipi ē, tē nā ʻō ra paʻi roto i Korinetia 1 i te pene 2, ʻīrava 2, tē nā ʻō, ʻaita e ʻohipa faufaʻa aʻe nōʻu, ʻoia hoʻi te pororaʻa ia, te faʻaʻiteraʻa ia, ʻo Ietu Metia, ʻo tei faʻatātaurohia e ʻo tei faʻatiʻahia mai, mai roto mai te pohe. E te reira te parau tātou ē, te faʻanahoraʻa, hau atu i te faufaʻaraʻa, roto i te oraraʻa teretitiano, roto i te tiʻaturiraʻa tātou i tō tātou Atua. Te mea e pāpaʻihia, nō te mea ʻahani ʻaita ʻo Ietu i tiʻa mai, ʻua faufaʻa ʻore ia te mea ʻo tā rātou e tiʻaturi nei, ʻua faufaʻa ʻore te mea ʻo tā rātou e faʻaʻite nei, e poro ra, e faʻaara ra. Maoti rā, parau nō te faʻatiʻaraʻahia mai Ietu, mai roto mai te pohe, e ʻoaʻoa e tātou nō te mea, ʻua tiʻa mau ā te ʻohipa i faʻaarahia mai, e parau tohu teie, ʻua tupu mau ā, e ʻo vai te mau taʻata mātāmua, e ʻere te tāne ʻo tei ʻite, e ʻere te mau tāne, e ʻere te mau taʻata, ʻoia hoʻi, te mau vahine ia. E nehenehe paʻi ia tātou e ui i terā manaʻo ra, mea ʻē ā ia faʻanahoraʻa. Nō te mea ʻua ʻite Ietu ē, te parau nō teie nei, te vahine i roto i te tiʻaraʻa o te mau ʻĀti Iuta, ʻaita tōna e faufaʻaraʻa ʻia parau te hōʻē vahine, e parauhia te mau vahine māmū nō ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e paraparau. Tē taʻa ra ia tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e parau tātou ē, ʻua nā reira hoʻi, ʻia nehenehe hoʻi, ʻo vai te mau taʻata mātāmua, e mau vahine ʻo tei ʻite mātāmua. Tūraʻa e parau rahi atu i te mau tāne, terā te ʻohipa ʻo tei tupu. Tē vai ra terā, ʻua faʻaroʻo paha teie nei mau taʻata, ʻua faʻaroʻo rātou i te parau nō te ʻohipa tā Ietu i tohu ra. Terā rā, ʻaita rātou e tiʻaturi, e aha te ʻohipa, e haere roa atu e faʻaroʻo, e hiʻo hoʻi, haʻapāpū, e pāpū hoʻi. Teie nei, nehenehe tō terā manaʻo e parau ē, ʻua tano hoʻi, ʻaita paha, i reira hāmani e manaʻo, e tūpāpaʻu paha, ʻaore rā, ʻua ʻeiāhia paha tōna tino, e rave rahi mau manaʻo te mea, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, ʻeiaha, ʻia tiʻaturi tātou i te mau faʻanahoraʻa, ʻaita tō tātou mau mata i ʻite aʻe nei. E nō reira, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, haere atu ʻo tātou e faʻaʻite, faʻaʻite i te aha? Faʻaʻite atu ē, ʻua pohe Ietu i te tātauro nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao, ʻua tiʻa mai rā ʻōna. Te mea ia tā Pauro hinaʻaro ra ʻia nehenehe tātou ʻia haere, ʻia haere faʻaʻite. ʻŌhie ānei te taʻata e tiʻaturi? ʻAita, e ʻere mea ʻōhie tiʻaturi ai te faʻanahoraʻa, ʻaita tō tātou mau mata. E au tātou ʻia tiʻaturi, nā roto noa hoʻi i te faʻaroʻo. Mā te parau ē, mau parau atoʻa i parauhia ʻo tei pāpaʻihia mai i roto i te parau a te Atua, mea faʻauruahia mai te reira, e tiʻaturi hoʻi tātou, nō te mea, nā teie nei mau ʻāʻamu, ʻo tei orahia mai teie nei mau vahine, teie nei mau tāvini nō te Atua, e haʻapāpū mai nei ia tātou, e tē piʻi mai nei te Atua ia tātou, haere atu tātou faʻaʻite ē, ʻoia mau, ʻua faʻatātaurohia, e ʻua tiʻa mau faʻahou ā Ietu, mai roto mai te parau nō te pohe. Terā paʻi te mau manaʻo nō te parau hoʻi nō te tiʻaturiraʻa, ʻaore rā, ʻore rā e tiʻaturi te mea e vai nei. Māuruuru nō te reira mau manaʻo haʻamāramarama atu ai ia tātou. E te ʻorometua Freddy, i roto i te ʻiteraʻa a te mau vahine, e te ʻohipa i tupu, ʻua ʻoiʻoi rātou i te haere faʻaʻite i te mau pipi, ʻo tē faʻataupupū i tō rātou manaʻo, ʻaita rātou manaʻo e ʻohipa mau teie faʻaʻite mai ra i te vahine. E aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia, māuruuru maitaʻi e tuahine Clarita, nō te faʻahiʻoraʻa paʻi tō tātou mata, i niʻa iho i te huru o te mau vahine, i taua poʻipoʻi ra, i muri aʻe i te ʻohipa tei faʻaʻitehia mai rātou tei tupu. E nā roto i te reira ʻohipa e faʻaʻitehia mai ai, mea horo noa rātou i roto i te, nā hea parau, i roto i te peʻepeʻe, faʻaʻiteraʻa i te reira parau, i te mau pipi. Parau ra tātou i rave aʻera, te tumu tātou i haere ai i te menema, nō te here ia, nō te aroha i roto i tō rātou ʻāʻau, i tō rātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te reira here i tō rātou ia Ietu, tē haʻapāpū mai ra ia ē, nō te mea e here ʻo Ietu. Te auraʻa ra, ʻia au ia i te mau ʻohipa maitataʻi atoʻa tā Ietu i rave i roto i tōna oraraʻa i niʻa ia rātou, i tūraʻihia e rātou, ʻia ʻāmui atu. Te auraʻa ra, nō te here ia, terā here, mai tā te Atua hoʻi e parau mai ra, e ʻere nō te mea nā ʻoutou i here mai, nāʻu rā i here atu, terā ia tā rātou i ʻite ra, nō tō rātou here, e te reira rā here, ʻo tē haʻapiʻi mai ra ia tātou ē, nō te mea, te mātāmua roa, ʻo te Atua, te tumu o te here. Teie nei tō rātou here, tē vai atoʻa ra tō rātou ʻoto paʻi, tē tahe ra tō rātou roimata, mea te reira rā roimata e tahe ra, tē haʻamāramarama atoʻa ra ia tātou ē, nō te aha, nō te mea, nō tō rātou ia Fatu, ʻaita paʻi i rotopū faʻahou ia rātou, e te reira here, terā ia, ʻia ʻoto anaʻe rātou, ʻia māramaramahia atu, e nō tō rātou ia here, nō te mea ʻaita tō rātou Fatu faʻahou i rotopū ia rātou, e here hoʻi, e ʻoto ai. ʻIa parau mai ra te mau pipi, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻo Ietu, te auraʻa ra, e peʻe ia terā ʻoto, e haere roa ia te parau nō te here, nō te ʻoaʻoa, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, nō te mea, teie Fatu, ʻo tei here mai rātou, e ʻo tei pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai ia, mai te pohe mai, te reira rā, e ʻoaʻoa ia tei roaʻa i roto ia rātou, e te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia mai ra, nō te tūraʻi paʻi ia tātou ʻia rave i te ʻohipa ʻevaneria, maoti rā, ʻia ʻite tātou i taua parau ʻāpī ʻoaʻoa. Haere rā tātou i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava, i muri noa mai paʻi tō te taʻata ra raveraʻa i te hara, ʻua topa roa tōna mōrare i raro, nō te aha, nō te mea, voilà, ʻua ʻere ʻōna i te mau haʻamaitaʻi atoʻa. Parau mai nei te Atua i terā parau ʻāpī ʻoaʻoa. Te ʻevaneria ia, e te ʻevaneria, e haere mai te hōʻē fānauhia mai, te huaʻai o te vahine, ʻia tae anaʻe i te hopeʻa roa, te ʻohipa tāna e rave, haʻaperehī roa ʻōna i te ʻāfiʻi o teie ʻōfī. Te auraʻa ra, e pohe roa ia teie ʻōfī, e manuia mai ʻōna. Teie ia te tupuraʻa i ʻō nei, e riro mau ai te ʻohipa e tupu nei, e parau ʻāpī ʻoaʻoa, e ʻo te mea ia e tūraʻi ia tātou, ʻia haere tātou e poro i te ʻevaneria. Teie nei te mau pipi, i roto noa rātou i te fifi. Teie nei tē paraparau ra mai tātou i te parau nō te mau vahine, e aha paʻi, ʻaita paʻi e tāuʻahia atu ra ia parau nā te mau vahine, e tae noa atu i te ʻĀti Iuta, nā ʻō te ʻĀti Iuta, māuruuru i te Atua, i te mea ʻua hāmani mai ʻoe iāʻu e tāne, hana atu ā, ʻaita ʻoe i hāmani mai iāʻu e teine, ʻaita atoʻa ʻoe i hāmani mai iāʻu e vahine. E tē taʻa ra ia tātou, e te mau manaʻo paʻi, hāmanihia ra i te reira tau nō niʻa i te vahine. ʻIa haere rā tātou i roto i te Tenete pene 2 e te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, hiʻo, ʻua parau ihora te Atua, e ʻere i te mea maitaʻi nō te taʻata ʻoia anaʻe ra. Te auraʻa ra, mai te peu e teie taʻata, ʻōna anaʻe ʻōna, mea mai te pohe, ʻaita tōna e valeur. E nā ʻō mai ra rā te Atua, e hāmani au, te hōʻē tauturu au, te auraʻa ra te vahine ia. Parauraʻa ra, te auraʻa ra, te vahine ra, te tāpaʻo ia nō te aroha o te Atua i teie taʻata, e riro mai ai teie taʻata, ei taʻata ora. Mai te peu ʻaita teie vahine e tuʻuhia mai, hōʻē ia huru e, ʻaita ʻōna e vai ra, nō reira i te mau taʻata i teie mahana, ʻia ʻite na, ʻaita te vahine e ʻere hinaʻaro faʻahou mai, ʻaita, e haere rātou e haʻapohe, nō te faʻaʻite noa i terā parau mau, te vahine, ʻo te tāpaʻo ia o te aroha o te Atua, tā te Atua i aroha mai i te taʻata, nā roto i te hororaʻa mai, mea nā reira e taʻata i ʻite atu ai, mai terā ia te Atua. E te reira, nō te tauturu e tātou i teie mahana, ʻia ʻore te taʻata i hāmani noa faʻahou i tā rātou mau vahine e hana atu ai, te māramarama ra, e tāpaʻo terā nō te aroha o te Atua ia tātou nei, i riro mau mai ai tātou, e mau taʻata, e tāne, nō te mea, nā te Atua, nā roto i tōna aroha. Te reira ia te mau mea e faʻaitoitohia ra ia tātou, teie nei te haereraʻa atu te mau vahine, e faʻaʻite paʻi ia, e tē nā ʻō ra, manaʻo atu ra rātou e te tahi noa paʻi ia mau parau e, ʻaita paʻi tō rātou e niu, e niu paʻi, mai te tahi mau moemoeā noa. E ʻere te mau vahine terā e fifi ra, rātou terā e fifi ra, te auraʻa ra, ʻaita ia rātou i māramarama maitaʻi i te ʻohipa paʻi tā Ietu, mai terā paʻi nau pipi toʻopiti nō Emauta. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai nei ʻo Ietu i te parau e nōna. E te auraʻa ra i ʻō nei ra, rātou e peʻapeʻa ra e fifi ra, ʻaita rātou i māramarama maitaʻi i te parau nō Ietu, tē faʻaʻitehia i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito, mai roto mai te ture a Mōte, tae roa mai roto i te mau perofeta, e ʻo tē tupu roa nei, i mua roa e mata e mata i teie nei. Terā ia taua Ietu ra i faʻaʻitehia mai, e? Teie nei, taiʻo tātou i roto i te Roma i te pene 8 e te ʻīrava 34, e? Tē parau ra paʻi nei, ʻo Pauro terā e parau ra, e? Nā ʻō ra Pauro ē, nā vai e faʻahapa mai, ʻo vai mā te feiā e faʻahapa mai ia tātou, e? Nā te Metia ānei, nā tei haʻapohe, tei hōroʻa paʻi i tōna ora, i te tātauro e ʻua pohe, tē vai faʻahou ra ānei ia te hōʻē taʻata e nehenehe e faʻahapa mai ia tātou, ʻaita, nō te mea ʻua pohe Ietu, ʻua ʻaufau Ietu i tā tātou tārahu, te reira, nā roto i tōna pohe. E tē nā ʻō ra i muri mai, e ʻua tiʻa faʻahou aʻenei i niʻa, e tei te rima ʻatau o te Atua, tē tiʻa ra ia tātou. Te auraʻa, ʻaita ʻōna i ʻaufau noa, terā i ʻaufau, nā roto i tōna pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻōna i niʻa, te auraʻa, ʻua ʻore tā tātou hara, e terā nāna i faʻaʻore i tāna hara, ʻua tiʻa faʻahou mai, te auraʻa, rahi roa atu ia tō tātou ʻoaʻoaraʻa, tō tātou paʻi ia ʻoaʻoaraʻa, e te haereraʻa e faʻaʻite i te parau nōna, e te parau nō te Atua aroha noa, te auraʻa i haʻanaʻe tātou ra, mea nā roto ia i te ʻoaʻoa, ʻere mea nā roto i te mataʻu, haʻanaʻe paʻi faʻaʻite i te parau nō Ietu, te ʻevaneria, te parau ʻāpī ʻoaʻoa. Te auraʻa, faʻaʻite hoʻi tātou i tā te Atua i rave nō tātou i roto i te ora, tō tātou oraraʻa, i roto i terā uiraʻa, mea nāfea te hōʻē taʻata e riro mai ai ʻeteretiano. Tātou anaʻe, te taʻata paʻi tē riro mai ʻeteretiano, ʻōna anaʻe tē nehenehe e faʻaʻite i tōna parau i tā te Atua i rave, e te reira, e ʻohipa tā te Atua i rave nōna i roto i tōna oraraʻa, ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e faʻahapa mai, ʻaore ʻaita, nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi ʻoe, mea nāfea tō ʻoe riroraʻa mai ʻeteretiano, e tē pāpū maitaʻi ra ia ʻoe, nō tā te Atua i rave mai, tō te Atua aroharaʻa mai, haere mai nei te Atua e fārerei ia ʻoe, i roto i tō ʻoe ʻati rahi, piʻi mai nei te Atua ia ʻoe, iāna ra, hōroʻa mai nei te ora. Māuruuru i te ʻorometua Freddy, i roto i te mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe. Te parau nō te vahine i te reira tau, ʻaita hoʻi te parau a mau vahine e tāuʻa-rahi-hia. E aha ia te huru o te parau a Ietu i niʻa i te mau pipi, ʻua tāuʻa ānei rātou, ʻua fāriʻi ānei rātou, e pourtant ʻua parau Ietu ia rātou i te toru o te mahana, e faʻaorahia vau. E tiʻa mai ia i niʻa. ʻUa parau te mau vahine ʻua haere mātou e hiʻo, ʻaita te tino e faʻahou e vai ra. Nā ʻoutou te mau pipi e moemoeā noa te reira, nō te mea nā te vahine i parau, i haere ai rātou e hiʻo roa ai. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Hiro? Māuruuru, māuruuru maitaʻi i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa nō tātou. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra e faʻaʻiteraʻa, e ʻore rā, ʻōpereraʻa i teie nei ʻevaneria, ʻoia hoʻi teie nei parau ʻāpī, ʻo tā Pauro e parau ra, ʻoia hoʻi ʻua faʻatātaurohia Ietu, e ʻua tuʻuhia i roto i te menema, ʻua faʻatiʻa-faʻahou-hia mai ʻōna. Te parau nō teie nei faʻaararaʻa i teie nei faʻanahoraʻa mea faufaʻa roa nō tātou. E aha te mea e tūraʻi i teie nei mau vahine ʻia faʻaʻite rū atu i teie nei ʻohipa? Nō te mea tē vai ra te tahi ʻohipa ʻo tei tupu i roto i tō rātou oraraʻa, tē ora noa ra ʻo Ietu i te reira taime, ʻua faʻaroʻo rātou i te mau parau faʻaara, mau parau aʻo tā Ietu i hōroʻa, e ʻua tiʻaturi pāpū rātou i teie nei faʻanahoraʻa. Mea iti roa te faʻanahoraʻa o tā rātou i tiʻaturi pāpū roa ai rātou, ʻite ra rātou i teie nei menema, ʻaita e taʻata i roto, nā ʻō ra ia rātou, teie taua ʻohipa nei, teie taua parau nei tā Ietu i parau ē, e faʻatiʻa-faʻahou-hia mai ʻōna, e tē rū nei rātou i te haere te faʻaʻiteraʻa. ʻĀreʻa rā, nō Petero, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, e parau mau, ʻua faʻaroʻo paha vau i terā parau, terā rā, i vau e haere roa e hiʻo roa, ʻia ʻite roa vau. E i tōna ʻiteraʻa tē nā ʻō ra, tē māere noa ra ʻōna. E aha ia, terā hoʻi te ʻohipa ʻo tei tupu. Tē ʻite ra paʻi ia tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai ra hoʻi te taʻata e hiʻo mai, ʻia hiʻo ra paʻi tātou, hiʻo tātou ē, mea nāhea paʻi te mau taʻata e mea tiʻaturi pāpū rātou i te parau a te Atua, tē ora pāpū ra rātou i roto i te oraraʻa, faʻaroʻo roto i te oraraʻa, e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e tē vai ra te hepera, ʻaita e pāpū roa ra. Nō te aha paʻi terā taʻa-ʻē-raʻa e vai ra? Tē nā ʻō ra paʻi, e aha te mea, te faʻanahoraʻa o te tūraʻi rahi nei ia tātou, te faʻaʻiteraʻa, te ʻohipa o tā Ietu i rave nā tātou, te ʻohipa ia, i orahia mai tātou e tō tātou Atua. ʻO tātou tei ora pāpū ra i tōna oraraʻa, e piʻi hoʻi te Mesia, e ʻite ʻōna ē, te mau ʻohipa atoʻa tāna e fānaʻo nei i roto i tōna oraraʻa, e ʻere mea topa noa mai mai terā, nō reira, maoti rā, ʻāuʻa te Atua, ʻāuʻa ʻo Ietu, i haʻamaitaʻihia ai ʻōna i roto i tōna oraraʻa. I roto i tōna oraraʻa, ʻia taʻahi ʻōna e tōna Atua i te mau mahana atoʻa mai ia Aperahama atoʻa, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Aperahama mai ia tātou atoʻa, pauroa te mau faʻanahoraʻa faʻanahohia nei tātou, maoti rā te Atua e fānaʻo ai tātou i roto i terā mau faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻIa tupu ana te tahi ʻohipa o tā te Pīpīria e haʻapāpū ra, e ʻoaʻoa tātou nō te mea, te tahi faʻahou ā ʻohipa ʻo tē haʻapāpū ra te parau nā te Atua, te parau mau roto i te parau nā te Atua, e ʻoia hoʻi te vai, tē ora nei te Atua, e ʻere paʻi te tahi ʻāʻamu noa nō Ietu, ʻāʻamu noa nō te Atua, nō te mea, e Atua ora tātou, te ʻohipa e tauhia, tē tupu nei nō te mea, e Atua ora tātou, e Atua maitaʻi tō tātou, e rū hoʻi tātou i te faʻaʻiteraʻa nō te aha. Nō te mea tē ʻite ra tātou i te mau taʻata, ʻaita paʻi rātou e tiʻaturi ra i te parau nā te Atua, ʻaita rātou e tiʻaturi ra i te Atua. Terā e tōna auraʻa, mea ʻere hoʻi te mea ʻōhie, mai te peu ʻaita tātou e ora ra i roto i pīhaʻi iho i te Atua, ʻaita tātou e fānaʻo ra i terā mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻaʻite roa mai ia tātou, mea fifi roa hoʻi tātou i te faʻaʻiteraʻa i te hōʻē taʻata ʻaita ʻōna i fārerei anaʻe i tōna Atua i roto i tōna oraraʻa. Teie nei mahana, teie anotau tō tātou, e rave rahi mau taʻata ʻo tē fārerei i tōna Atua, ʻoia hoʻi ʻo tē fārerei ia Ietu, ʻo tē fāriʻi ia Ietu i roto i tōna oraraʻa. E, ʻia ʻite mai tātou, hōʻē taʻata ʻo tē fārerei i tōna Atua, tōna Faʻaora, mea fifi roa ʻōna i te aha, i te ʻōtohe i haere i muri. Nō te mea e mau pāpū ʻōna i roto i te rima o te Atua, e nō te mea ʻua ʻite ʻōna ʻaita e vāhi ʻē atu ā i te maitaʻi, i pīhaʻi iho i tōna Faʻaora, ia Ietu Metia. Nō reira, e aha te mau mea e au ia tātou ʻia ʻōpere? Tē nā ʻō ra paʻi te haʻapiʻiraʻa ē, mai te peu ʻaita tā tātou. E ʻite ia tātou nei he ʻōpere, e te vāhi atoʻa e fifihia ra teie nei mahana, nō te mea, tē vai ra te mau taʻata, tē ʻōpere nei tātou, tē ʻōpere nei rātou, ʻaita rā e vai ra i roto ia rātou, e ʻōpere noa rātou, mea mā te pāpū ʻore, mā te ʻite ʻore, e aha mau ā, ʻo vai mau ā teie taʻata ʻo Ietu, ʻo vai mau ā teie Atua ʻo Ietu. Hōʻē taʻata ʻo tē ora ra, ʻo tē fānaʻo ra i te mau faʻanahoraʻa o tā te Fatu e faʻanaho ra iāna, mea ʻōhie roa nōna i te faʻaʻiteraʻa te maitaʻi, te aroha o tōna Atua, nō te mea ʻua ora mai nei ʻōna iāna, i pīhaʻi iho iāna. Nō reira, mai te peu ʻaita tātou i fārerei anaʻe i tō tātou Faʻaora Ietu Metia, mea fifi roa hoʻi nō tātou i te haereraʻa e faʻaʻite ʻo vai te taʻata ʻo Ietu. ʻIa ora tātou e pīhaʻi iho i te Metia, mea ʻōhie roa nō tātou i te faʻaʻiteraʻa, e aha te ʻohipa tā tātou e faʻaʻite? Faʻaʻite noa ia tātou te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou. Tē vai ra hoʻi te mau taʻata e tiʻaturi ʻōhie mai, tē vai ra hoʻi ʻaita, ʻo vai te tiʻaturi ʻōhie mai? Terā hoʻi mau taʻata ʻo tē fārerei atoʻa ia Ietu, ʻo tē ora atoʻa mai te oraraʻa e tōna Fatu, tōna Faʻaora, mea ʻōhie roa. Nō taʻata ʻaita rātou i ʻite anaʻe, ʻite hoʻi mea fifi roa, i te mea ra paʻi e faʻatiʻa noa tātou i te hōʻē ʻāʻamu nō te hōʻē taʻata, e ʻaita tātou i ʻite anaʻe i terā taʻata. Hōʻē taʻata ʻo tē ʻite ʻo vai ʻo Ietu, ʻo vai tōna Faʻaora, mea ʻōhie roa nōna ʻia fāriʻi, ʻia māramarama te hinaʻaro o tōna Fatu, nā roto hoʻi i te ʻohipa i orahia mai iāna, e pīhaʻi i tōna Fatu. Terā paʻi te mau manaʻo. Māuruuru nō te reira mau manaʻo e faʻarahi atu ai tō tātou māramaramaraʻa. I roto i tā ʻoutou ʻohipa e rave ra te mau ʻorometua ānei o tātou, ʻua riro tātou e mau taʻata ʻo tē faʻaʻite i te parau o Ietu i te mau taʻata o tā tātou e fārerei. E aha paʻi, e aha te mea e haʻamaerehia ra mai te mau pipi i te poʻipoʻi, ʻua maere rātou i te parau a terā vahine, ʻua haʻamaere ānei te tahi mau taʻata i tā ʻoutou mau parau, i roto i te reira maereraʻa tō rātou, e ʻimi rātou i te rāveʻa, e haere tuatāpapa, e parau mau ānei terā e parauhia mai ra. E aha tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Didier? E, mea rahi e te mau taime e maerehia ra. Parau ra tā hinaʻaro e haʻarahi i te taime, tei niʻa hoʻi teie parau o Petero. E? Tae mai nei teie parau, tāvevau mai nei teie parau ʻāpī. Te mea ia te mau vahine i horo ai. Nō te mea parau ʻāpī hoʻi terā e au hoʻi ʻia faʻaʻohiʻohihia. Te parau terā nō te ora, te ora mure ʻore, ā? Tē hiʻo mai nei au e terā huru tō Petero, ʻīrava 12 tē nā ʻō ra. ʻUa tiʻa aʻera rā Petero, horo atura i te menema ra, piʻo ihora i raro, ʻite atura i te ʻahu, e tē vai noa ra. Hoʻi maira mā te maere i roto iāna, iāna iho i taua mea ra. E aha te parau nei, e parau nō Petero? Mea rahi te mau manaʻo e haere. Te manaʻo mātāmua roa te auraʻa, ʻaita ʻōna tiʻaturi i te parau i parauhia e Ietu i mūtaʻa iho ra. Nōʻu nei, ʻaita vau tūruʻi ra i niʻa iho terā feruriraʻa. Tei niʻa ra vau terā feruriraʻa, ʻua tiʻaturi Petero, te parau i parauhia iāna. Te mea rā, ʻohipa ʻāpī teie. Te mea i ʻōna e haere hiʻo, pāpū ānei. E mea au roa terā huru tōna. Nō te mea, i ʻōna teie huru tōna. ʻO e taʻata terā, ʻaita tōna tiʻaturi nō te parau a te taʻata. E ʻere ānei? Hōʻē taʻata terā hinaʻaro hiʻo, ʻua faʻautahia ānei rā te parau niʻa i tōna vairaʻa mau. Hōʻē hiʻoraʻa. ʻA pae e ono matahiti paʻi i teie nei. Tei ʻō noa ia vau i te tuhaʻa piti. Tē tiʻihia mai nei tē vai ra hōʻē ʻati tei tupu, e ʻere rā ē nō te fenua Tahiti teie tino nei. E nō te fenua pōpō ra, i te mea rā tē vai ra e faʻaroʻo tā rātou, i te mea rā tē vai ra paha te au fētiʻiraʻa tō hōʻē nō te ʻĒtārētia i tono, i tae atoʻa ia tātou i ʻō. E terā ʻāruʻi, tē faʻatupuhia ra terā pureraʻa nō terā ʻāruʻi. Tē faʻaroʻo ra vau te manaʻo o te hōʻē tamariʻi a teie metua vahine ʻo tei taʻoto. Tē nā ʻō ra ʻōna te parau, tiʻaturi, tiʻaturi, tiʻaturi rahi tōna. E hoʻi mai ia tōna māmā e fārerei iāna. Nō te aha? Nō te mea ʻua fārerei iāna i tōna metua tāne, toru mahana i muri mai i te poheraʻa ʻoia. Tāʻu ia vāhi e ʻoaʻoa ra ia Petero i niʻa i terā huru tōna. ʻIa moʻehia te parau, ʻo Ietu iho terā. Te tiʻaturi rā, te tiʻaturi, mea au tiʻaturi. E au hoʻi ia tiʻaturi. ʻIa niuhia ra te tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau mau. ʻAita atu maoti rā Ietu. Tāʻu ia i au ra te huru Petero. ʻUa ʻere ʻōna hiʻo, parau mau ānei. Te mea paha terā o te taʻata nei i teie mahana, ʻia faʻahiti-anaʻe-hia te parau i niʻa ia rātou, ʻeiaha e parau noa ʻāmene. ʻAre ʻa ʻāfaʻafa, e parau tiʻa ānei rā te reira. Te mea atoʻa paha, te parau atoʻa ia tā tātou e au ʻia ʻāfaʻi. Te parau tā tātou ʻāfaʻi, ʻāfaʻi te mea ʻo tei pāpaʻihia. ʻEiaha ʻāfaʻi te parau manaʻo taʻata, ʻo tei pāpaʻihia, tauturu rā te taʻata. E tumu ʻohipa atoʻa te reira nā tātou. Māuruuru. Māuruuru nō teie mau manaʻo, te ʻorometua Didier, i roto i te feruriraʻa o Petero, i ʻō nei te horo, i niʻa i te menema, nō te mea ʻua haere mai te mau vahine e faʻaʻite ia rātou ē, ʻaita ʻo Ietu i roto faʻahou i te menema. E aha tōna huru i niʻa i te mau parau tā Ietu i parau ia rātou, hou ʻōna faʻatautaurohia ai? ʻUa tiʻaturi ānei ʻōna? I te parau ra te parau vahine i roto tōna hororaʻa haere hiʻo e parau mau ānei. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Freddy? Teie nei, terā ia uiraʻa tā ʻoe e ui ra, ʻua tiʻaturi mau ānei Petero, ā? ʻUa ʻite tātou i terā taime i muri aʻe i tō Ietu aniraʻa ia rātou ē, ʻo vai paʻi vau i tā te taʻata nei parauraʻa, ā, ia. E aha tā ʻoutou e faʻaroʻoroʻo ra i te taʻata ʻia parau rātou i te parau nōʻu? Ā, nā ʻō atu ra rātou, ā, tē vai ra vetahi e parau ra ʻo Ioane Papetito, ʻaore rā ʻo te hōʻē o te mau perofeta ānei ʻo ʻoe, e nā ʻō atu ra Ietu, e ʻoutou, ʻia hiʻo mai ʻoutou iāʻu. E, i roto i terā e toru matahiti ʻoutou e ʻāmuiraʻa mai iāʻu. ʻO vai mau vau i tā ʻoutou māramarama i teie nei? Ā, nā ʻō atu ra ʻo Petero, te Tamaiti ʻoe a te Atua ora. E tē nā ʻō atu ra, tē nā ʻō atu ra Ietu, te reira parau i tā ʻoe Petero, e ʻere nā ʻoe iho, ā, e ʻere paʻi nā ʻoe iho, nā roto i tō ʻoe pūai e taʻata, i te taʻata i ʻite ai ʻoe i te reira parau, i pāhono mai ʻoe iāʻu mai te reira, nā tōʻu rā Metua i te ao ra i faʻaʻite mai iā ʻoe i te reira parau. E muri noa aʻe i te reira manaʻo, e reira Ietu, ā, mai te peu ē te reira tā ʻoe māramarama mai te reira ʻo vai ʻo vau, ā, teie tā ʻoe e faʻaʻite atu iā ʻoe, nō te ʻohipa e tae mai i niʻa iāʻu, ʻo vau te Tamaiti a te Atua, ā, parau atu ra Ietu ē, ā, tē haere nei tātou i Ierutarema, e te ʻohipa e tupu i Ierutarema i niʻa iho iāʻu, e haruhia vau, e haʻapohehia vau, e tae ra i te ruʻi toru, e tiʻa faʻahou mai. Nāhea atu ra ʻo Petero, nā ʻō atu ra ʻo Petero, ʻeiaha roa ia ʻohipa ʻia tupu, nāhea atu ra Ietu, nā ʻō atu ra Ietu ē, faʻatea ʻē atu ʻoe e Tātani, ā? Te auraʻa ra, tē hape ra ʻo Petero i roto i terā māramaramaraʻa i tāna, nō niʻa iho i te huru mau o te ʻohipa e tupu mai i niʻa iho iā Ietu. E, ʻaita ʻōna e fāriʻi ra, ā, ʻo Ietu rā, mai terā paʻi e pohe. ʻAita, te auraʻa ra, i roto i tā rātou hiʻoraʻa, nō terā Faʻaora tā te Atua e tono mai ra, tē faʻaʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto ia Mōte, te mau perofeta, faʻaʻite mai te tahi ʻaito, nō reira i roto i te faʻaʻiteraʻa a mea, a Itaia i roto i te 53, te parau ra ʻaita tōna hōhoʻa, te faʻaora i haere nei mea, ʻaita tōna hōhoʻa i hiʻohia atu, e ʻanaʻanatae atu ai te taʻata e tāuʻa atu ai iāna. Te auraʻa, haere mai Ietu i roto i terā huru haʻehaʻa, ʻo tē ʻore ra ia e tano i te hiʻoraʻa a te mau taʻata nō ʻĪteraʻera, tē manaʻo ra rātou ʻia haere nei mai te hōʻē ia taʻata e ʻaito, e taeri ʻōna i te mau ʻāti Roma i raro, e taʻataʻahi ʻōna i te ʻāvae, mai te reira. Nō reira, mea taʻa maitaʻi ia tātou, i niʻa paʻi i tā tātou ra i Kalivari, e nā ʻō noa ra ia rātou, ʻia, nō te hape ʻo Ietu, ʻaita e mana hope tō ʻoe hana atu, e haʻamau ia rātou. Mea taʻa ʻē roa ia tā rātou māramaramaraʻa i te parau nō teie Faʻaora tā te Atua i faʻaʻite ātea mai, e i faʻaʻite rahi mai, e hōroʻa mai te mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa nōna i haere mai ʻōna i roto i te ao, e tae roa atu i te taime e haʻapohehia ʻōna, terā rā, e tiʻa faʻahou mai ʻōna i niʻa mai te pohe mai. E te auraʻa, ʻaita paʻi e tano ra te reira huru i tō rātou huru. Nō reira ia, terā ia tā tātou e māramarama ra, tāʻu rā vāhi e maitaʻi, tāʻu e vāhi ʻoaʻoa ra e tā tātou e haʻamāuruuru ra i te Atua, i terā ia ʻite pāpūraʻa e mai te peu ʻua piʻi mai te Atua ia ʻoe, e ʻua fāriʻi ʻoe i te Atua. Te reira fāriʻiraʻa ʻoe, ʻaita ʻoe e riro mai i te reira ra hoʻi i te mea hōʻē taʻata, nā hea parau ra, pōraʻa ʻore te hapa taʻatoʻa, e parau na te Atua i parau nō te feiā moʻa i Torinetia. E ʻere e terā feiā ʻua ʻāfaro roa rātou e ʻaita hōʻē hapehape faʻahou, e feiā rā, ʻo tei fāriʻi i te Mesia, ʻo tei fāriʻi i te faʻanahoraʻa, e ʻo tē faʻaitoito ra i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻia maitaʻi roa mai hoʻi rātou, mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra, e ʻo tē tautoʻo noa ra, ʻia i terā parau tā Ietu ē, ʻo tē faʻaʻoromaʻi ra, ʻo tē mau pāpū ra e tae roa atu i te hopeʻa, e ora ia. Hōʻē ia, nō Petero atoʻa, tā ʻoe e ʻoaʻoa ra i te Atua, i te mea ʻia piʻi na te Atua ia tātou, noa atu ā tātou i te ʻore e māramarama roa, tē faʻaʻite mai ra rā teie, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou, nō te mea nāna i piʻi mai ia tātou, e tāpeʻa te Atua i tāna parau, e faʻatupu te Atua i tōna hinaʻaro nō tātou, e nō te feiā atoʻa tā tātou e faʻaʻite atu i te reira parau ʻoaʻoa, e parau mau, nō niʻa iāna, e faʻaʻite paʻi tātou i te taʻata atoʻa, e faʻateitei, nō te aha, nō te ʻohipa ia tāna e rave noa ra i roto ia tātou. Voilà. Te tahi ia vāhi e pūʻoi ai terā manaʻo hōroʻahia mai ra, i rau aʻe ra, ʻoia hoʻi ʻo Petero, ʻaita paʻi ʻōna i faʻaea noa, i roto rā i te reira faʻaea ʻore ra, haere roa ʻōna e hiʻopoʻa roa, haʻapāpū roa, ʻoia mau ānei hoʻi, tā tātou rā e māramarama mai, tē nā reira rā ʻōna, nō terā ia maitaʻi rahi tō te Atua, nō tō te Atua, nō te haʻapiʻi ia tātou ē, nā te Atua ʻoe i piʻi, e arataʻi hoʻi te Atua mai tāna i faʻanaho, ʻia maitaʻi roa ʻoe, e ʻia maitaʻi atoʻa te feiā tā ʻoe e haere atu i te iʻoa o te Atua, e faʻaʻite i te parau ʻāpī ʻoaʻoa ia rātou. Māuruuru te ʻorometua Freddy nō te reira mau manaʻo haʻapāpūraʻa, e māuruuru ʻoutou nā ʻorometua ʻo tē ʻāpiti mai i tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, e ʻua tae tātou i te mau miniti i hopeʻa, nehenehe ānei ʻoe te ʻorometua Hiro e pūʻohu mai tā tātou manaʻo, tā tātou paraparauraʻa nō te mea fārerei faʻahou atu tātou ananahi, i terā hoʻi hora, e ʻo tē faʻaoti roa mai ʻoe tō tātou pure faʻaotiraʻa. Māuruuru. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i te pūʻohuraʻa hoʻi nō teie haʻapiʻiraʻa, te parau hoʻi nō te manaʻo faʻanahonahoraʻa, nō te itoito maitaʻi ra tātou, te parau hoʻi nō te faʻaineineraʻa, roto i te ʻohipa o tā te Atua e vaiiho mai nō tātou. Te mea faufaʻa roa e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai, e au hoʻi ia tātou ʻia ora i te hōʻē oraraʻa fātata roa i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i reira tātou e māramarama ai. Te mea ʻo tāna e hinaʻaro, e hiaʻai nei, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa ia, te ʻohipa i ravehia e ana, e te ʻohipa e tāmauhia e rave e ana roto i tōna oraraʻa, tē ani mai ra ʻōna ia tātou, ʻia hōʻē atoʻa tātou, roto i te ʻoaʻoaraʻa, roto i te ʻanaʻanataeraʻa, i te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa ʻo tē hinaʻaro, te ʻohipa i ravehia e ana, e te ʻohipa ʻo tāna e rave, e faʻaoti roa, ʻia hoʻi faʻahou mai ʻōna, te piti o te taime ra. ʻIa haʻamaitaʻi mai ia tātou mai te Atua ia tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa, roto hoʻi i te parau nō te tiʻaturiraʻa, ʻeiaha noa nā roto i te ʻohipa o tā tātou e taiʻo nei, roto rā i te mea e ora pāpūhia tātou e tō tātou Atua. Nō reira, tē pārahi ra tātou, e pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa tā ʻoe i hōroʻa mai nei nō mātou, e faʻaferuriraʻa ia mātou, e uiuiraʻa manaʻo nō mātou, e hau atu ra, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻimi iā ʻoe, ʻia ʻitehia mātou e ʻoe, e ʻia ora mātou te faʻanahoraʻa faʻahiahia e ʻoe tō mātou Atua, nō te mea, ʻo ʻoe tō mātou Faʻaora, ʻo ʻoe tō mātou haʻapūraʻa, nā ʻoe e tauturu mai nei ia mātou, nā ʻoe e faʻaʻanaʻanatae mai nei ia mātou, i te māramaramaraʻa mātou i tā ʻoe parau nā mua roa, e i te ʻōpereraʻa i te mea ʻo tā ʻoe hinaʻaro ʻia ʻōperehia. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu nō teie mahana e toe nei, tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene.